M1 Global және MMA Қазақстан біріккен федерациялар қауымдастығы ұсынады. Көптен күткен реванш, нағыз шоумен, даусыз чемпион Нейт Ландвер жартылай орта салмақ дивизионындағы ең қауіпті қарсыласы Виктор Колесниктің шақыртуын қабылдайды. Сондай-ақ ең үздік әлем балуандарының ымырасыз жекпе-жектері. Турнирде M1 Challenge 102. Сенің жаңа қырың MMA Қазақстанда. 28 маусым. Барыс Арена, Нұр Сұлтан, Қазақстан. Тікелей эфирдегі көрсетілім M1 Global, Қазспорт телеарналарында. Сенің жаңа қырың YouTube каналында және де M1 TV мобильді қосымшасында.